Longmirjeng College along ingdeng hini college wi kecheng pon. Korkanthi constituency ka parlupon dendaghat Longmirjeng College along ingdeng hini college week ni thoma farman jang minifying kora trok arni pen pangcheng pon tanglu. Bangso along dendaghat sport association a mepu khogen tisu aluhia man pen chetong non se ingdeng hini college week a farman ing pupon. Sonsi kecheng siar ni along keng dongdang ke kat sot pot lapen discuss tro hei hui stame pathupon. Lapen Longmirjeng College satum amethang hajar si sitame bangso college week kecheng siar ni ke paman pon along ing pupon si mesen pen kecheng siar ni along sayam mola pen pathua sondo anta pathupon si pachun pon. Pholuni pen probin taro nang ke palle birta Malong News. Ladak Longmirjeng College along Pini April 26 kan litum ingdeng hini college week pangcheng pan Pini bangge kecheng siar ni la Pini labangso kecheng siar mai labangso kang kupon lagi ni litum Pini kechop hapon alu hisar po khogen tiso dendakar sports association ala amai alang direng pensi Pini labangso college week hini yang dek Pini kupon la lapen ingku pondet pen aki nilitum college jersey abang tan nilitum kangfu pondo lapen det pen aki nilitum kapatu bang ceng konket lapen kini ke ceng siar ni nilitum ladak 100 meters 200 meters lapen keng dongdang pendang lok penang an nilitum pini labang so ke ceng siar ni nilitum patu ponji kini ki thom ge non da patu pon elo non pini nardo soni nilitum proxy nerket kapat chupan nilitum na pini kecheng si pensi la kecheng sia ni pensi nilitum la paju ponto lapen nilitum ni thoma farman thon nilitum la bangso college week di pon lo lapen pini bang kecheng si lo mo hijoji la bang 28 April ni la bang kapadu sia ni la lapen hala bangso kapadu sia ni bang nilitum biang long nilitum kete geding do masih coba ponji polo abang so college long answer se ke paprang ponji lapen laku sports na laku answer se rada pache thang ponji mate college answer se ke pache thang ponji po fansi nilitum marang tum handa RD na pidon tha bidi sore na pidon tha ukon nilitum coba ponji polo kasi non mar bangi koma phandong khapon nilitum non si chingki bomla kasi mo 20 rani aprang si nilitum na bang pachi poni ko lapen nilitum ke padu siarni la bang nilitum kardiang long nong man se thang long alun si po atum han alun si pidong rani tum chu ponji kasi kaddo go we radak denta ghadarat lapen korgan thi hawar pen kardiang long atau no si kami la bang so college of RD nang pidun pen hala bang so ke padu siarni rang pen RD nang pidun po dum din data chingari Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.